serio. Ay, bendito, párate aquí. Era. Pero enseña que es un gancho, ¿sabes? Ah, sí, mira. Enseña el ramo, enseña el ramo. Mira. Y yo bebiéndome esto de su ramo. Los pobres que vengamos como ricos. No voy a roncar mucho, la pelada y el coto. Yo voy a Margarita, estos chorros que van a los otros. Carajo coto, para el carajo coto. Era. Carajo coto. Feliz Navidad, chorre cabrones. ¿Sabes quién yo soy? El duende malvado de la Navidad. Mira, el que no usa camisa Guaití ni Monster Piratía. Ni Reebok Classic, papi. Ven acá que te No más nada. ella es la que conozco que es la puti vaquebó, un revolú cabrón, pero está aquí todavía. Gracias a ella tenemos la botella, hoy la vamos a pasar cabrón. Como siempre. Si quieres que tu cumpleaños se llene, llama al 1-800 puti. No tienes invitados, no tienes invitados. Llamar a los putos y no lo llenamos. Mira. Pero pídele a Dios que no me divorcie porque si no, no tengo derecho a ir a buscar eso. No. Pero señor, pues si ves el video. El de la torta está durmiendo. Obligado. Mira, enseñate la botella ahí por ahí para que. Enseñate la botella. ¿Por qué te crees tú, viste? Aquí no vemos guapiringa. Vemos porquería. Aquí vemos clases, papi. Estamos ready, mira. ¿Tú sabes qué es lo que pasa? Que somos humildes y jangueamos como ricos. Enseñale la moña a la ¿Tú no raza. puedes hacer eso? Ay, somos pobres, somos pobres. El lema nuevo. Los duros sin bajar burro. Sin bajar burro. Sin bajar burro. Vacilamos, bebemos sin bajar burro. Mira, me dicen por ahí que están bajando con juguitos Caprizón y no vamos a probar porque saben que son juguitos. No, cabrón, no digan que son gasolina, huele bicho. Exacto, venga a frontear. Con chivete, vámonos.